Coś ciemno strasznie. No. Jest słabo widać, wiesz? Będzie. Karin! Karin! No mów coś do taty. Powiedz tacie. Powiedz. Nie dość, że się trzymam, to jeszcze mam gadać. A gu. A gu. O, Trzeba będzie stawić filmik. no. Oj. Oj, odbiło się. Przedziera. No już się zmęczyłam, bo to wysoko strasznie głowę trzyma, nie? No dobra.